Nah hinaholongan damang dainang hurian itu hatta di perminggota di bagasa tikion jalot tama barita naulisan hatan debata alenta paradero hatta jumulo hita martangian dameni debatana sumurung sian salhu naroha imana mangaramoti mangaraja ate do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus tu hatai mamuji-muji guarmu doho nasa pabahenami iduna husob baho kami Roma do pakobohimi ali jahuba debata ama anak do todi porbadia ai hodo Tuhan si pujio jala si sobbaun marharor wasyako do saluhu nanasa na adongi ubanda majadi nang ngulu nami pehodo natu mo pasa alani diho mahasangapon diho manang hamuliaun pakulingi mahami marhite hatam ay hatami do pamutan natotu dihami ahanani halomohon ni roham si hanguluhonon nami mananginangi do hami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami amin. Barita naulisan hatan debata mangatoi do mamakuling hita takas matangi honotai jahonoku sian Efesus bidu 4 ayat 1 ayat 10. Efesus bidu 4 ayat 1 ayat 10 tatangihon ma songonon tar surat disi. Alai tu ganup hitabedo di basa-basahon asi-asii marguru tu pangan nagihonon ni pangalehonon ni Kristus. Di bahenini nado nungga manaik ibana tu gijang ditabad do na tarhurung di lehod do si lehon tuaka jolma. Alai nakko pe ibana nang tua do ibana jumulu tu inganan na ditoru ni tano ibana naung tuati laus ido na manaik tu gijang ni saluhut banwa gijang asa digohi sasudena laus ibana do na mangaleho deba gabi apostel deba panurirang panggelis deba muse parmahan jala pangejari pature-turehon akan nabiadiai laho mangulahon tohonani pauliulihon daging ni Kristus pai masahat kita saluhutu hasadaun ni hapursiaun nang parbinotoa di anak ni debata gabejol manatang jala matoras itu tu mangihuton hagogo ni ripas ni Kristus asa unang behita ada danak aka na pinalidak-lidak jala na pinabuabuan ni pangobus ni ragam ni puda binahen ni pangaliluhonon ni jolma dohot akal na pautotohon gabi parhasito nga kita tahe di bagasan haholongoni jalalam magudang mahita di na saluhut mangiahi ibana ului ima Kristus. Sian ibana do sadok dagingi di padomu jala martomu. Tiniop ni sude uratura pangurupi gabe lam magudang dagingi mangihuton pangulahon ni ganup ruas di bagian nabi pinauli-uli di bagasan haholongoni. Ido sahatna. Salom. Nah hinaholongan damang daerang hurian itu hatta haang gina pinaribut horas ma dihita saluhuna jala selamat hari Minggu ma dihita tang yang nami di dia pehitan waing majalo manangiho barita nauli di bagasa tikyon sai totong mahita di pasu-pasu Tuhan di hahi pasoni songoni doho diaka narikoti amin. Sian Efesus bid 24 ayat 1 ayat 10 hujaha honi di tonga-tongata nagabe jami tadi perminggota tongon di tanggal 27 Agustus 2026 marujah di padohan marsihohot tu hasit tongan marsihohot tu hasit tongan berpegang pada kebenaran marsihohot tu hasit tongan reko situ tu na ingate di partikianon na marsihohot tu hasit tonganon ai halak na marsihohot tu hasit tongan totu di patarida honido dang murah tarelaelai jeladang murai ya terbobuan alai takas punya prinsip jala tugu ibana di prinsip nai hut hot ibana odo halak na marsihohot tate isarani songon na makutember adong ay di bagasan hot marsihohot pe mana bui ate jaladang lidak-lidak aiki manangdang marusehan asa moldo marsihohot tu hasit tongan berarti setia tugu hot ibana masih tiopan di Yesus Kristus Tuhani aido hasit tongan di hita teh ibana do hasit tongan di debata jala ibana do hata ni debata naung gabe dagingi ibana do namar waso di bagasang ngulut ta ibana do namangaturhon saluhut alani i hot mahita
marsitiopan di bagasan Kristus. Asa manang songod dia pe panggilan ni portibion, songod dia pe akan masa sosod di bagasan ngulutta, haulion ni portibion, manang aka penawaran, manang aka godaan-godaan, sadok tungso tarhahua ni manang ahado hita, dang terpalidak-lidak, dang terpebuah-buan ni hita, hot hita terus di pardalan na tayate. Kadamang doho denang, oddo di papatar apostol Paulus, tuhuria nadi Efesus. Ibana sadiri ngulunai di hati-hai tung papatar hon namarsiho tibana tu hasit tongani. Wasa odok sonia kadamang dok dena. Apostol Paulus tongon di bagasan hurungan do ibana. Alai dang terhahua ni hurungan non, dang terhahua ni sitaun odok paru kilo non ibana. Togu do ibana masih tiopan. Hot do ibana marsiho hot. Tu hasit tongani ima Kristus. Jadi nang pada di bagasan penjara ibana. Terhurung ibana di Roma di hati hai. Alai sian ido haruar hata, sian ido haruar surat patuguhon mangalehon penguatan tuhalak manang huria nadi Efesus. Anggo hita rasongonia tak kadamang dohok dena. Pitor murado hita gali, murado hita madele. Molo nunga tongod di bagasan, si taon odok paru kilo ni hita teh. Ulot tapi ulo na magabi, dang taulahon misal dari tonga-tonga ni huri, amang maju marjami ta, gudakin nak si taon okko. Murak no yang pikir aku, maju martugas. Itu rata dok nanti kadamang dohok dena. Anggo si Paulus dang sonia kamang, dang sonia kainang. Justru mengalih penguatan do ibana, hape sa sitong na imana do narikot, iko si perguguan hati. Ale dangi, ada nggak dong di holso si Paulus ibana di penjarai, dan dipanggil do imana, martang yang maju hamu bah, urupi hamu maju au, asa malu au siap penjara, dah nggak dongi. Anggon molo hita ato, homa au do penwak si tangyak konon, au do nang si tangyak konon, hamu maju mabet tangyang dah. Kalau nisuri mana berdosa pat, adang nang maju au si tangyak konon dah noing. Ini. Odo teh kadamang doh denang. Adang bule pa mangurupi. Dan bule pa surupan do piau. Nah, gudangan. Ini. Anggo si Paulus justru dalam situasi songoni di patari dahon ibana do parsio hotonna tu hasit tongani. Dang tarela-ela ibana, dang munggilung-gili mana, dang hutur-hutur ibana. Jaladang madele ibana. Alanya kadamang dohok denang, do rikot, asabu hita marsiohot tu hasit tongani. Nah pasti, makatai taringot tu parsiohot tu hasit tongani, ikut do, tarida hatorason, ate. Adong kematangan, adong kedewasaan, adong pertumbuhan, lam tang, lam magudang, lam tua. Maka tay taringot tu si mungkin adong tulu hal nang berengot teh. Ya. Bohalam tang do, magudang do hapor syotay. Adong do kematangan ni spiritualitas ta. Hapor syota kerohaniat ta. Napa dua hon. Boha. Adong do kematangan hatorason ni emosional ta. Pakatayota sikap ta. Jiwata adong do kadamang do na napatuluhon suatu kolan kematangan ya dalam daging dalam magurang lam toras lam matua mana kolan ni jadi memang adong tulu hal nang taberang di siat ya kadamang do na alai molonunga matoras pikiran matoras hapor syaun matoras do pamatang naing mak ikop papataron ni parsihohoton masih tiopan
berpegang teguh, kuat dan kokoh kepada kebenaran. Unang do matoras pamatang alai danak parrohaon do pikiran nate. Ngamatoras ngeliling namar huriai alai linplat dope ate tu dia mata angin tu dia do ujung ni pakatayon nya kadongan na di bagasar roha gabe tu sibet gabe terboboan ate dangadong prinsip dangadong ya hatugun ni pikiran alani masai rikot barita na uliot tu hamu nang tuhita saluhna tarlumu bisongon na tu Efesus masai rikoti di rohani Apostol Paulus huria na pinajongjong na do akadongan jala masai jonok tu rohana tu ngoluna tu pakobasyon na huri Efesus onate ay pola do kurang lebih 10 tahun ibana di tonga-tonga ni huriai rabdo nasida alani sai pangapau odo sai penguatan do sai loho do tu rohana anggo huria nadi Efesus di papatar si Paulus mulai sian ayat sada sahatu ayat onomi di patarida hodo disi asa tung takas dau hasesega haguturon siat tonga-tonga ni huriai asai alai asa dijaga dipelihara hasada ni aisada do padidioni sada do todi sada do Tuhani ninna Apostol Paulus asa unang adong namanenga-nengahon ganup asiasi na nilehon ni debatanin alay takasma iko papataron ni ima papataron ni huria ima papataron ni salhukma roha na makarikoton hasadaw ni ninna Apostol Paulus kuncina di dokate ikot jupang ma di huriai ido di dok dia tolu do dia topati ikot papataron nasida ma ima toruk ni roha hendaklah rendah hati tidak sombong tidak mementingkan diri sendiri alai dipangido asa tung takas mia ma di nasida ima parrohaun namar bohon supaya mereka hidup di dalam kasih supaya mereka benar-benar bui di bagasan toruk ni roha rendah hati marlabok ni roha dengan lemah lembut marlabas ni roha manang sabar jala olo masyehean saling membantu ido hataridan hatoraso do hatugun ni haporsiaon jala molonung ngajupai pasti tuguma parsaurani na pasti patari daun nima hasadaun ido didok ate akadamang doho dinang nama saulong kita modal yang paling kuat menjaga kebersamaan dan kesatuan adalah ketika semuanya boleh berperan di dalam pemahaman untuk melengkapi, untuk membantu, dan untuk meraih bersama yang menjadi tujuannya. Alani iko paholango do ima gijang ni roha. Iko paholango do kesombongan nama dok aru narumikot aru naruminggan aru naupor ni di papator Apostol Paulus do songo pamatangi do ini lau patorakot taringo tu asi-asi na berbedai edak sarupa sudia asiasin debata di lehon ini molo pi asing-asing bei
So tung gabe mengalului halubian di diri sendiri. Jala gabe hagi jangun ni roha tarpapatarinin. Asa na pauliuliho pamatang ni Kristusido hitanin. Malperdomuat tu huriai ate. Kristusi pamatang ni huriai. Akaruas na dohiten. Asa molo di analogios songo pamatang. Memang asing-asing bedo fungsi, doho posisi, bentuk nyaka organ-organ tubuh tau nate. Alai lohot di sada pamatangi. Dang budo honon nasado dang rikot. Nasadaun narumikot. Alai kon ikos sadara do narap rikot saluhukna. Narap bernilai do saluhukna. Asa patar, asa tarida, pabua saling melengkapi dan saling menyempurnakan. Ay holad dang dapot, holad dang harung sada bagian ni pamatangi, berarti dang sikko be pamatangi ate. Songonido di pamatang ni Kristusi ima huriai. Asiasi ni debata dang lahos si hagijak konoton. Apa si leo-leo ni debata dan gabe si pangyahon oton. Dangi pakeon na adung na diiba si asiasin debata gabe patoruho kalak doho gabe paleaho kalak. Ingok ma, dang dileho debata asiasinai lahu gabe mangaleai akahalak. Jala ingok ma, dang adong disi gabe menuntut tu debata aisa guru di debata do mangalehon asiasina itu ganuk jolma. Jala Tuhan punya tujuan ketika itu diberikan. Asabu itu saling membutuhkan, saling melengkapi ini. Alani ko jupang do hato rason ni pangatusion lam tang ma jala lam tua di pangatusio sesongoni. Dakolan di tonga-tonga ni huria di Efesus narikoti. Ala di ngolut tano engop hati akadamang do denang. So tungga beta hagi jakon ala ho ama. Ala ibana ina adang polariko ina. Manang ala ibana ina adang polarikot amain. Aburu hula sudehon. Ngurang do gajiku. Aru manubuat danak. Idang si hagi jakon oton. Ala sudedo. Ikon narapisido saluhuk nate. Akadamang dohot denang si lehon-lehon ni debata iko baheno doi lau paululihon pamatang ni Kristusi. Atong pakke ma amas asia-asia ni debata diho. Papatar mai manugu-nugu jol mai asa dohot jol mai tong lam marsihohot di Kristus ini. Namangihu nang berengot tamar hite-hite jami taon. Di patorang Apostol Paulus do pabua Kristus ido unok ni hasit tongani ibana do hasit tongani jala sudung ni suding uluta ikod do mengarah tu sini asa dang paulilihod dirit tahitate di tonga-tonga ni huriai asa dak kita nagabe hasit tongan si tangi hono do si berengon nyaka ruas ni huria. Alai Kristus ido sudung ni sude pelayanata. Ido unok jala ido ipolana. Asa neng masitio pak kita di hasit tongani ikut tadaut tadoi ikut patadahonot tado hasit tongani ima Kristusi. Dido Apostol Paulus isedo Kristusi di baheninin nado nunga manaik ibadah tu gijang ditabad do natar hurung di lehod do si lehod tu akajolma alai nako pe ibana naung tua do ibana jumulo tu inganan na ditoro ni tahano ibana naung tua ti laus ido na manaik tu gijang saluhut bano gijang asa digo hisa sudena laus ibana nama ngalehod deba gabi apostel deba panurirang epanggelis deba muse permahan jala pangajari Kristusi imana marwaso na manggohi sa doksa sudenin. Benua gijang,
Banua tonga, dohot banua toru. Di toru ni huasona doi. Ibana na siya banua gijang, ro tu banua tonga, dohot tu banua toru. Alai ibana dotong, nama naik tu banua gijang. Asa ibana do na puna huaso di saluhut na. Dangadong na siya banua gijang, ro tu banua tongon, dungi lahu musa tu banua gijang. Manang gabe ibana na marhuaso di si. Asing ni Kristus. Ibana do nagabe hasit tonga ni, jala pamatang na do si Paululiota di tonga-tonga ni, huriyai. Hido didok Apostol Paulus ate. Asa molo asing-asing BP, latar belakang ni hurian di Efesus. Adong akan panoba Artemis di hati hai, di mulanai. Adong namar haroras senaka panobas aka namang hutos sihir di hati hai. Praktek-praktek sihir. Daung ditadi kondasi day. Nuaing Kristus ma unokna. Kristus ma ipola. Jale ko sudungna ikut tu Kristus ido. Asa tu sido pature-tureon. Ikom matoras di bagasan Kristus mahita. Lamtang di bagasan Kristus mahita. Marsigoho di Kristus mahita. Ido panugun-nugun ni Apostol Paulus. Alani Kristus ibana do uluni huriyai. Los ibana do mangaleho deba gabe apostol manang rasul. Deba gabe panurirang manang nabi. Deba gabe evangelis manang para barita nauli. Deba gabe parmahan manang gembala. Deba gabe guru manang pangajari. Asa manang AHP di pasahat ulau ni si leon-leon khusus di ulau ni pakeota mai laho memperlengkapi orang-orang kudus. Pakeota mai laho padimud-dimuton. Laho patorason patakon pangajarion. Tu saluhut jolmai. Odo ati akadamang dohot denang. Asa dangadok kita madok adang doho tau mengulau-ulau ni edang do dangadong jabatakku sebagai rasul apostol, dangadong jabatakku sebagai nabi manang panurirang, dangadong jabatakku sebagai parbarita nauli manang evangelis manang parmahan manang gembala, dangadong jabatakku ingot akadamang doho denang sadok sudedo hita majalo ulau ni ima ulaun parbarita naulio ni. Asa sebagai bapak, sebagai ibu, sebagai guru, sebagai karyawan, sebagai tuan, sebagai hamba manang AHP jala manang di dia pe ngulut teh kadamang doho dena iko pakeota doi sudah posisi doho fungsi laho patorason haporsiaun ni halak asa marsiho di Kristusi pata dahon dohot patu begehon Kristusi mapanidangion di barita nauli. Alanya kadamang doho dena boha boi do peho nuaing lam patakon haporsiannya kena komi bodo yana komi di bohaliho asa marsiho di bagasang ngulu naon mangado pihak kana masai sotung do nagawe hola paululi diri hita sotung do gawe hola nama nariho tulirita hita akadamang doho denang unang mago generasi, unang mago sudu akan oposo, unang gabe di palidak-lidak portibion haporseon nyaka sudu naposoi ala dang tamemehon, ala dang tabohali nasida, ala dang magudang nasida di juluta di haporseon na, gabe dang adong parsihoton na marhaporseon di Kristus Yesus Tuhani. Ikon memehonot tado tunasida pangajarion di haporsiauni. Gabi parhasito nga kita tahe di bagasan hawolongoni jalalam magudang mahita dina saluhut mangyahi ibana ului ima Kristusi ido uno na. Asa asing-asing BP ulauta fungsi doho posisi tape asing-asing B alay anggo sudenay ikko pabalgahon paululihon pamatang ni Kristusi.
lampatuguhon atong akadamang doho denang nama syaholong kita hot maho marsihot maho di hapor ni di bagasan Kristusi tu Kristusi jala pauliuli ma pamatang ni Kristusi ima huriyai nang parsaurani asa marsihot saluhutna mangulup pun mamuji-muji pasangap pun marhapor syaon tu Yesus Tuhani. Amin.